4 ülke ve 5 yıl sonra hayatta istediğim noktaya gelmeyi sonunda başarmıştım. Evet, herkese merhaba. Bugün normalden farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün size tıp fakültesine girme hikayem ve sürecimden bahsedeceğim. Aslında bu videodaki temel amacım hayallerinizin peşinden koşup asla pes etmemeniz gerektiğini size hatırlatmak. Hayatın sizin planlarınıza asla uymadığını ve sürprizlerle dolu olduğunu bana öğreten tıp fakültesine giriş sürecimi dinledikten sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben kimim ile başlamak istiyorum. Ben Acıbadem Tıp Fakültesi 5. sınıfın sonuna gelmiş ve yakında intern olacak bir tıp öğrencisiyim. Şu an istediğim mesleği yapma yolunda adım adım ilerliyorum ve en önemli aşamalardan birini geçmeye çok yakınım. Peki nasıl tıp fakültesine girdim? Daha doğrusu kendimi nasıl tıp fakültesinde buldum? Bunu daha iyi anlatabilmem için sizi 9 yıl öncesine götürmem gerek. 2011 yılındaki Ercan'a 2020 yılında bu noktada olacağını söyleseniz asla inanmazdım. O zamanlar lise son sınıfa başlıyordum ve doktor olma hayaliyle büyümüş çoğu lise öğrencisinin yaptığı gibi bu hayalimi nasıl gerçekleştireceğimi araştırıyordum. Tabii o zamanlar şu andan çok farklı bir yerdeydim. İlk öğretim yıllarımdan beri eğitiminin çoğunu Arap Yarımadası'nın doğusunda küçük bir ada ülkesi olan Bahreyn'de tamamladım. Lisenin son yılına girerken uluslararası bakalorya programını tamamlamama az kalmıştı ve önümdeki seçeneklere göz atıyordum. İlk seçeneğim Türkiye'ydi. Maalesef o zamanlar yurt dışında okuyan Türk öğrencilerinin üniversitelere uluslararası bir diploma programıyla başvurma gibi bir imkanı yoktu. Ve Türkiye'deki eğitim sistemi o kadar farklı ki Türkiye'de üniversite sınavına girip de başarılı olmam gibi bir şey mümkün değildi. Bir diğer seçenek Amerika gibi gözükse de önce pre-med veya benzeri bir 4 senelik lisans programı okumam gerekiyordu. Ve bunun sonucunda tıp fakültesine girme garantisi de olmadığından kendimi ortada kalmış olarak bulabilirdim. Bu sebeplerden dolayı kendimi İngiltere'ye başvurmaya ikna ettim. İngiltere başvuru sistemi en fazla 5 tane üniversiteye başvuru imkanı tanıyordu ve bunlardan sadece 4 tanesi tıp fakültesi olabiliyordu. Ben de yetersiz araştırmalarla yaptığım tıp fakültesi başvurularının üstüne Newcastle Üniversitesi'nde biyomedikal bilimleri de ekledim. Aradan aylar geçti ve Şubat ayıyla beraber benim önümde 4 tane tıp fakültesinden de red ve 1 tane Newcastle Üniversitesi biyomedikal bilimler bölümünden kabul vardı. Mart ayında cevap vermem gerekiyor ama kendimi büyük bir boşlukta hissediyordum. Daha sonra öğrendim ki Newcastle Üniversitesi'nde biyomedikal bilimlerden her sene birkaç öğrenci tıp fakültesine başvuru yapabiliyordu ve bunu not ortalaması ve mülakatla yapıyorlardı. Zaten tıp bilimlerine olan ilgimden dolayı tıp fakültesine geçemesem bile biyomedikal bilimler okurum diyerek serüvenimin ilk adımını attım. Artık kendimi Newcastle gibi çok güzel bir öğrenci şehrinde biyomedikal bilimler okurken bulmuştum. Sene içerisinde tıp fakültesine geçiş yapmak için gerekli olan minimum puanı 5 puan yukarı çekince üniversite benim için bu kapı da kapanmış oldu ve maalesef büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Ama maalesef artık önüme bakmam gerekiyordu ve ben de biyomedikal bilimlerin kendi içinde bölündüğü temel bilimlerden en çok ilgimi çeken farmakolojiyi seçtim. Sonrasında hayatımın en güzel yıllarından 3'ünü Newcastle'da geçirdim. Hala devam ettirdiğim çok değerli arkadaşlıklar kazandım. Çok güzel bir kültür tanıdım ama mezuniyetimle beraber artık ülkeme dönme vaktim geldi gibi hissediyordum. Hayatımın son 16 yılını yurt dışında geçirmiş biri olarak İstanbul'a dönüp İstanbul'da yaşama hayalini artık baskılamam çok zordu. Bu yüzden Newcastle Üniversitesi'nden mezun olduğum yaz Türkiye'ye gelmeye karar verdim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Belki iş bulurdum. Belki de müzik gibi ilgimi çeken başka alanlara yönelirdim. Sonra çok enteresan bir şey oldu. O dönem Dubai'de yaşayan ailemin yanına bir haftalığına tatile gitmiştim. O dönemde İngiltere'de aynı bölümde okuduğum en yakın arkadaşlarımdan biri de Gürcistan'ın Batum şehrine açılan Bahçeşehir Üniversitesi'nin tıp fakültesine gitmeye karar verdi. Bir sene dişini sıkıp Türkiye'ye yatay geçiş yapmayı planlıyordu. Arkadaşımla yaptığım bu konuşma benim yıllardır baskılamaya çalıştığım tıp okuyup doktor olma isteğimi tekrar gün yüzüne çıkardı. Biraz araştırma yaptıktan sonra kendimi apar topar başvuru evraklarını doldururken buldum. Daha sonra da 3 gün içerisinde İstanbul'dan Gürcistan'a taşındım. Sonunda hayal ettiğim bölümü okuyordum ama hayalini kurduğum şehirde değildim. O 9 ay çok yavaş aksa da özellikle İngiltere'de edindiğim temelin sayesinde not ortalamamı hep yüksek tuttum. 2016 yazında Batum'da 1. sınıfı bitirir bitirmez yatay geçiş için gerekli tüm evraklarımı topladım ve başvurularımı yaptım.
Acıbadem Üniversitesi'nden kabul gelince de tereddüt etmeden gelip 2. sınıf için kaydım yaptırdım. Artık hem hayalini kurduğum bölümde hem de hayalini kurduğum şehirdeydim. Aradan 4 yıl geçti ve her geçen gün doktor olmaya daha da çok yaklaşıyorum. 4 ülke ve 5 yıl sonra hayatta istediğim noktaya gelmeyi sonunda başarmıştım. Umarım bu videoyu izledikten sonra siz de kafanızda çizdiğiniz planlar gerçekleşmedi diye pes etmez ve hayallerinizin peşinden koşmaya devam edersiniz. Unutmayın, hayatın karşınıza ne zaman nasıl bir sürpriz çıkaracağı hiç belli olmaz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.